Nazywam się Kazimierz Nie, Józef wyszedł Styrna, tylko z billboardem reprezentuję wyszedłem ziemię i kęcką, proszę pana. powiat Oświęcim, No tak. województwo małopolskie. I uważam, że cała sprawa leży w konstytucji. To jest parszywość doskonała. To jest konstytucja robiona po prostu pod, jakby powiedzieć, złych ludzi na tym świecie. I tylko odebranie bankerom monopolu da ludziom wolność, bo tworzenie pieniądza jest aktem suwerenności, który nie powinien mieć nic wspólnego z bankiem. A niestety jest odwrotnie. I teraz jest jedyna możliwość, żeby odebrać bankierom monopol, to trzeba zrobić referendum. I ja takie referendum ogłosiłem. Tylko niestety ludzie uważają, że jak się władza nie ogłosi referendum, to referendum nie jest ważne. A ono jest ważne. Tylko kwestia jest taka, że ilość głosów musi być co najmniej 16 milionów. Wtedy nie ma nic do gadania. I cała władza wtedy przechodzi w ręce po prostu ludzi, narodu. A oprócz tego napisałem konstytucję nową, bo ta, skoro już tam przestaje istnieć, no to jest nowa, kęcka, która jest oparta o prawo Boże, czyli prawo naturalne, która odbiera bankierom monopol. I teraz chcę, żeby ta konstytucja była po prostu najwyższym prawem w Polsce. I to Spod jest Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej przy starej konstytucji. Kazimierz Józef Styrna, Kęty. Dziękuję serdecznie. Powodzenia, panie Kazimierzu, życzę. Dziękuję serdecznie. I